Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunginchung Television zaucna bammei guay ta thuanc ru e, asei banchat bu zaeng chuina chanei. Meic guayna khang local daily newspaper tuang kabi swmei headlines padauh palounamei. Cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. Reymei khou The People's Chronicle khou hylou e, Manipur tuang Tamenglong District khou migratory bird Amur Falcon akhui pina tana kawmei rui ti hei gang nimei mathang bu khou rui thu Senior Wildlife Institute of India, WII, scientist rui satellite transmitter sinswna katuang lam khou phuzin puni the. Relief camp Sajiwa khou bammei ikhou tuang meipui guay rui Ningol Chakouhmei ngai mak khang sa kan e. Kaniw guay rui Chief Minister N Biren ta mathang tingkum khou rui thu relief camp khou bammei guay rui kakai kakai khou hei ngai dat khang swlou o twna khuaireng swna appeal sw kan the. Jiribam khou tamei kapna khou rui makanmei PLA Captain Oinam Babu alias Gula ta kakai Heirok Part 1 Umang Leikol khou theibeimei mung munlai katna kamei ta chakhwang swna makulou kan e. Manipur State khou rui tingkum 15 hu khou rui kha tuang farm sw bammei Soibam Surchandra rui katuang kha farm khou rui Pengba twmei kha gayna nimpat kan the, kamei Hiyangthang Kailong khou rui e. Tangkhul Society khou kathui taanchuimei zaeng Reverend Dr. Tuisim A Sisak ta AC Kamei Foundation Award Excellence 2024 phang kan the. Jiribam District khou bammei taimei kai kanei Zimangkhong tachat makhai zaeng khou Kuki Hmar militants rui mei touna kasilou kan e. Andro Assembly Constituency khou Public Health Centre kanei kasem khang centre rui dankha 2.5 crore tiipat kan the twna Andro MLA Th Shyamkumar rui Literary cum Cultural Meet and Foundation mung Moirang Pural Panam Higher Secondary School khou tatkei khou sa kan tuang e. Katang khou state tuang sports lam laalou dat khou, Prabhavati College rui Men's Handball 2024-25 champion ngamlou kan e, kumna SSGG College rui Women's Handball Champion 2024-25 ngamlou kan the. Juvenile rui NC Club ta 3-0 khou First Division Football League ngamna title laa kan e. SWC Kairak rui SWC Waikhong ta penalties khou ngam kan e. Real Madrid le Barcelona tali khou Barcelona rui 4-0 khou ngam kan e. Asei 27 October 2024 khou Premier League Arsenal versus Liverpool khwang chanei makhai khou tali puni, kumna India Super League rui Mumbai City versus Odisha khwang chanei makhai khou tali puni the. Asei khang swna thu kabi swmei headlines tampatmei mei da khou rui loilou the, zaucna bammei guay ta ni manggay di kho. Nang aluang khou tau.